Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya. Saya akan mencoba menjawab pertanyaan teman-teman yang masuk di dalam kolom komentar tentang keamanan Ambroxol pada ibu hamil. Nah, bagaimana pembahasannya? Simak ya teman-teman. Jadi teman-teman, Ambroxol ini adalah suatu obat batuk golongan mukolitik. Artinya obat ini nantinya akan membantu mengencerkan dahak pada penderita penyakit paru-paru atau radang tenggorokan. Nah, pada ibu hamil juga terkadang mengalami hal yang serupa. Adanya infeksi di paru-paru atau di tenggorokan mengakibatkan terbentuknya sekret atau dahak yang sulit untuk dikeluarkan. Nah, tetapi teman-teman perlu berhati-hati karena Ambroxol HCl ini adalah kategori kehamilan C. Artinya pada hewan percobaan obat ini menimbulkan efek samping pada janin, sehingga perlu waspada. Tetapi meskipun demikian memang belum ada penelitian langsung kepada manusia. Jadi perlu waspada teman-teman ketika mengkonsumsi obat ini. Segera konsultasikan dulu dengan dokter kandungan, karena sebenarnya pun obat ini tidak boleh dikonsumsi sembarangan, harus dengan resep dokter. Jadi bagi teman-teman yang sedang hamil, yang berencana menggunakan obat ini untuk pengencer dahak, sebaiknya saya sarankan ditunda dulu, konsultasikan dulu dengan dokter kandungan tentang pemilihan obat batuk yang baik ya teman-teman. Oke teman-teman, semoga bisa membantu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta bagikan bagi teman-teman yang membutuhkan. Terima kasih, salam sehat.